Siapa tu? Kawan. Suruh dia masuk. Oh, masuk ke dalam. Assalamualaikum. Ica. Oh, Ica. Apa kau? Ngapain kau di sini? Ngajak Ica keluar. Ndak boleh, Ica dia mau pergi kerja. Sabanta, Bo. Ndak boleh doh. Pergi kau lagi. Jauh. Tentu kau burik kayak gini, mau ngajak Ica jalan. Burik-burik, motor keren. Apa motor, motor burik kali itu, motor kotor tu? Ih, modal 10 juta itu. Pergi kau lagi. Jauh. Pergi, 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 pergi. Pergi, pergi. Anti beca, anti beca, anti beca. Di semua, di sini ada semuanya anti beca ini, anti beca. Apa itu anti beca? Ini kosmetik anti beca ini. Nah, kalau ini, ini kaca termahal ini. Nah. Kalau ini, balik sini dulu. Ah, ayo, ayo. Anti beca. Apa ini, apa gunanya nih? Ini parfum ini. Oh, parfum. Tuh. Ah, ini nih obat jerawat ini tuh. Obat jerawat. Obat jerawat. Berapa pula satu nih? Nah, kalau satu, 2.000. 2.000. Kalau lima, 1.000. Oh, 1.000. Ini Rexona ini. Rexona. Nah, Rexona. Ah, bagus sekali itu. Harum itu. Berapa satu? Nah, 5.000 saja. Oh, ada kejainya juga ya? Ada. Apa gunanya nih? Pengikat anu itu, oh, pengikat tangan, ganti gelang itu. Ganti gelang. Iya, iya, iya. Nah, banyak lagi ini, banyak. Nah, ini ganti alis mata ini. Ganti alis mata. Nah, ya. Banyak ini, banyak. Snowman. Nah, ini skincare ini, skincare. Harum ini skincare-nya nih. Susah nyarinya itu. Nah, mana lagi? Mana yang mau dibeli? Dibeli, dibeli. Kalau ngutang boleh? Ngutang lah, gimana saya mau pulang ini? Ongkos ojek ini. Ongkos ojek. Ya. Langsung aja lah. Ayo dah lah. Ya, makasih. Eh, anti beca, anti beca, anti beca, anti beca. Mana anti beca? Ayo beli, ayo beli. Halo, Cuma, tunggu tapi jalan. Mau ke mana, Kak? Mati lah, tak boleh pain dah lah, tak boleh pain. Mak, Mak, Mak. Apa? Kakak tadi ke mana perginya, Mak? Eh, lari dia? Ya, Mak. Eh, kurang ajar dia, ya. Awas aja dia ntar. Udah, Mak. Cak! Ndak benar dia, ya. Naran kabur dia, awas aja lah. Ku kebak tangannya nanti. Pak. Ante. Mana ibu, Pak? Ibu di dalam. Panggil dia, Pak. Panggil sebentar, ya. Ya. Mak. Ada. Cari, ya. Apa dek kamu? Ini ni, En, ada nak lihat anak aku ni, En, si Ca? Nggak ada aku lihat. Mana dia, ya? Pergi dia tu sama Irma, dia pergi tu. Mana si Irma? Si Irma aja tidur di dalam kamar itu. Oh, tidur di dalam kamar, ya? Iya. Aduh, kemana ni si Ca ni? Ya, anak-anak kamu, mana kemana kau tanyo kamari? Eh, coba panggil si Irma. Mana tahu dia tahu, kan? Ma, ko Ante mancari, Ma. Oh, Ante. Ma, ada lihat ndak si Ca, Ma? Oh, dia pergi sama baja rambut kuning tu, Nte. Oh, baja rambut kuning tu. Ah, tadi nampak situ lewatnya. Oh, Kurang ajar dia ya. Baa lah kau ko, anak kau malu ilang. Itulah, madah kali dia. Mana cara ngurusnya lagi tu? Iyolah, aku cari dia dulu. Nampak dek kau tu. Janganlah kamu tiru anak antek kamu itu. Itu urang agak tu. Pandai. Eh, ada ndak lihat anakku, si Ica? Mana aku tahu? Hah? Ndak ado nampak awak doh. Ndak ado nampak doh? Ndak. Nah, siapa yang mau ngantarin aku mencarinya? Nah, aku, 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 aku lah. Eh, jatah den ko, ah. Jatah den ko. Jatah den ko, ah. Yo, yo, den, ya. Yo, den, aden. Aden, aden, eh, jangan. Tanyo den tadi mah. Jangan, biar laki den, eh. Eh. Yo, jangan, yo, lah. Kamu buek tangan amak, cek lah. Dari mana, Amak? Amak dari kerja tadi. Di mana Amak kerja? Amak habis kerja di ladang, habis nanam, nanam pisang. Kamu tu lah panek-panek tangan Amak. Udah kuat dah sedikit. Udah kuat ini. Kuat lagi. Dah kuat bana lo, sakik tangan Amak ni. Itu baa lah. Iya, itu senang tu. Akak tadi ka ma? Entah, dah kuat lah. Tu alek-alek baa ko serak ko siko ko. Entah, imo sudah belajar, serak aja tu. Pia! Oh, Pia! Iyo, Mak. Ko alek-alek di ma tanyo ko? Aku, Mak. Ko alek-alek ko ka ambiak lah. Taruih ka ateh saketek lai. Ha, tu. Ka ateh saketek lai. Ka ateh ma, eh, lai. Sampai ko, sampai ko. Ha, tu. Mak. Apa lagi? Izin aku ka main, Mak. Izin ka mana? Bilalang samo bawang di sana. Ari ujan bilalang ka ma se kau, eh? Iko taduah ujan, Mak. Nan ado doh yang cewek-cewek tu, Mak. Ah, bacewek-cewek lo. Ndak. Cewek-cewek, Bang. Beko li nak maniru-niru anak si Iroh tu ko, beko ko? Ndak ada doh, Mak. Ndak ada, ndak ada, sekarang aja kamu itu. Iya, ndak ada doh, Mak. Iyo, beko, beko, kau mambuih dalam jendela tu, beko lai ko. Kicuah-kicuah sia, Mak. Iya. Ancak lalu dalam kamar tu lai, ya. Bentar, Mak. Lalu sia dalam kamar ujan, Pak, ko? Iyo, iyolah, Mak. Capek banget. Iyo, lalu lah kamar sia lai. Mana ni? Hah? Mana ni? Terus aja lah cari anakku, kincang-kincangin di sini ya. Oke, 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 oke. Tes, tes. Cek, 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 cek. Pia. Oh, Pia. Ko alek di ma lataknyo, Pak? Bacewek ko, bacewek karajo kau. Capek lah. Kalau bocor. Bocor dah.